Muraho neza bakunzi bacu, bakunzi ba Sweet Home, turabakunda, twishimiye kongera kugaruka kubana natwe muri aka kanya. Uyu munsi rero tugiye gufatanya koza dushe yacu. Tuzagenda twiga ibintu byiza bitandukanye bidufasha muri ubu buzima, bidufasha kubaho neza. Tugiye gutangira rero twoza dushe yacu, tureba ibikoresho wakoresha hagahumura, bayita restroom. Restroom ni ahantu ugomba kugera ukumva uraruhutse, harimo furesheri nziza. Twagiye rero katumwereke ukuntu dukoramo isuku. Mbere na mbere rero ngiye kubereka uko dushe yanjye imeze, ibikoresho birimo, uko ngenda nyaranja. Ahangaha muri kubona izi ni borosada zirimo nshyiramo borosada, ndadukunda, muri kutubona ni twiza, dutuma wirinda ko za marijoze zajya kuri borose zawe, kwa kundi batubwira ngo marijoze zikunda kurigata uburoso. Ni byiza gukoresha kano kantu. Ikindi kandi imyanda yo mu matuwarete, amazi uko muri tuwarete bifurashinga hakaba hataruka amazi, ntabwo yagera kuri borosada yawe. Urabona ko iba iri poroteje cyane. Utu rero dufatisha batwita adhesive hook, utuduhuku two ku rukuta, ndadukunda. Utu tuntu dutuma ahantu hawe hose ushaka haba arranged, hamera neza, ibintu byose bikajya ku murongo. Utu rero ngiyi porute yatwo tuba turimo ari 8, igura ibihumbi 3. Ni bitatu ari utuntu 8. Urabona nawe dukoresheje hasigayeho kamwe. Utu tuntu rero dutuma dushe yawe imera neza. Ikindi gikurikiyeho ni miruwari, muri kuyibona. Hasi hari lavabo, nayo turayoza, n'isabune yo gukaraba mu ntoki. Hariya muri kubona hejuru mashyira isabune ihumuza imyenda, mba nayibitse kugira ngo umunsi bakeneye kumesa imyenda guhumuza turayikoresha. Hariya hari amapehashi, nshyiramo 1 cyangwa 2 kugira ngo cya gihe uri muri cya gikorwa ikaba iri kuri porute pehashi ishize, bikaba bitagusaba kubanza gusohoka mu cyumba ngo ujye gushaka pehashi, ahubwo iba iri hafi yawe. Akandi ka kabiri rero nako mbika amavuta, ibisokozo, ibiki. Muri kubona hano do it yourself, kwirwanaho. Iki cyashyizemo amavuta, mpita ngikoresha mu kubika ibisokozo. Iyi ni isabune, igikotoro, amavuta y'amazi. Iyi kifaruma niyo bamaye kwa muganga yo kwirinda ko, murabona ndwara ibintu mu ntoki zikaba zizirana n'amazi, kandi nkunda gukora mu mazi, murabizi akazi kacu. N'utu tuntu nubwo barambwiye ngo ntabwo dushira, ni heredite, ariko iyi ngiyi ituma tutiyongera. Iyi ayikona hiri keya, urabona ikiza ibirenge, irinda ibirenge kuba byakomera bigaca amashuka, amavuta mu mutwe n'ibindi. Hano rero aka ni akakombe ko kwiboroserezamo. Hari igihe amazi aba ari kuza ari makeya muri lavabo, muri robine ya lavabo, bigasaba ko wakoresha kariya gakombe. Hariya ni aho gushyiraga, mwabonye ahandi ho gushyira isume, aha ni aho umanika amaga, naho urabona ko nakoresheje ka kantu. Shawa ngiyo, nari ndi kuvoma, amazi yagiye. Twagiye, hano ni tuwarete, muri kuyibona. Hejuru hariya hari ibikoresho turi bukoreshe dusukura tuwarete yacu. Muri kubona vimu,
Pride, uriya muti witwa Pride, uriya woza tuwarete wa Ase, Jike, n'uwa Miroir n'amasitoroya ngiyo pH, nga kariya kandi karoso turi bukoreshe twoza tuwarete nako gafashe kuri ka kantu kadufatisha. Yego, twagiye rero tugiye gutangira rero dukoresha duhoza miruwari. Akacupa kanjye nako gasipureyinga karapfuye, mu gihe rero mbere y'uko ngira ibindi ntoza ndabanza nshyiremo uno muti muri tuwarete kugira ngo nze kuhagera, nze kugera kuri tuwarete mumaze gukora, kuko ntabwo ushyiramo ngo uhite woza. Fungura, urahumura neza, bagira akaoderi keza. Tugiye guhera rero twoza lavabo yacu. Lavabo yacu turakoresha ino Pride. Urabona nambaye ga noneho kubera ngiye gukora mu chemicals, mu bintu byinshi. Turashyira mu ndobo y'amazi, turashyiramo na vimu. Vimu iba nziza mu koza ibintu by'amatushe by'amatuwarete, ikuraho imyanda yananiranye. Ikeye ishayininga. Hano ngiye kubanza nkureho ivumbi. Hari ukuntu ivumbi rijyaho kubera ari imbaho, ndirinda kuza gushyiraho amazi.
n'ibitagangurirwa byose, kubera ko nashaka kuza gushyiraho amazi menshi. Ndabanza nkureho ivumbi. Urabona udafite gahunda avuga uti ndashaka kuhoza, wabigenza gutya ukabanza ugakuraho ivumbi. Hano rero ngiye kuhoza nkoresheje aka kantu nubona uko ufata. Nabiretse ndetse ngaruka kubikuraho, nabanje ndabireka umwanya mutoya kuko sinashyiraho munini kubera zino ari imbaho cyangwa zidatumbama zigafata amazi zikaba zagira ikibazo n'irangi rikavaho. Tugiye koza tuwarete rero, twamaze gusuka amazi ku gikuta ku makaro hose naharangije. Tuwarete impamvu nyoza nyuma yo koza amakaro, mba nabanje nayitumbikamo.